Watch Akɛɛ on Ribi Television this and every Saturday at 4:30 p.m. Akɛɛ, nɔ ni oleee lɛ, obaale. Fɔji amɛ wɔya straight, eh. Kɛ nɔ ko yɛ bɔne lɛɛlɛŋ. Nɔ ko yɛ bɔne, ni ŋmɛnɛ wɔjɛ gbɛ wɔtsu nii waa diɛŋtsɛ. Enɛ wɔnde gbɛ wɔmaŋbii komɛi ni lɛ hu kɛ lɛ ana sane gba fioo. Ofainɛ wɔbɔ odɛŋ manye. Yoo, manye ajɛ ŋwɛntsɛ dɛŋ kɛba kɛshwie nɔ. Ofainɛ, ogbɛi kɛ agbɛnɛ, te ona ŋmɛnɛ kusum lɛ oha tɛŋŋ? Ofainɛ atsɛɔ mi Agnes Ade Kotey, alias White Oats, La fɛɛ, ŋmɛnɛ kusum lɛ mijɛ ji, eyɛ gbeyei diɛŋtsɛ, eyɛ gbeyei ni eyɛ ahuntoo, wɔnako eko pɛŋ. Lamɛi wɔyɛ kusum, kɛ akɛɛ kusum, Lamɛi wɔyɛ kusum diɛŋtsɛ. Ni wɔmiifee kusum diɛŋtsɛ, diɛŋtsɛ, wɔha Nii Tɛte Kpobi Tsuru, ni tsɔ wɔsɛɛ kɛya nɛɛ. Wɔmiifee kusum kɛ mlijɔlɛ jogbaŋŋ. Nɔ kɛ mɔ ko bɛ so ŋmɛnɛ mɛni kusum pɔtɛɛ ji nɔ ni atsu, mɛni wɔkɛɛmɔ? Ofainɛ ŋmɛnɛ wɔtee, wɔya nu. Wɔya nu. Wɔya Jubilee. Ni wɔkɔ aju wɔha wɔnii, Nii Maŋtsɛ. Ni egbo lɛ, wɔya Jubilee, wɔkɔ aju wɔha lɛ, wɔtere. Kɛba ena, enyɛ machine akla naa. Ni wɔnyɛ wɔ ŋmɛnɛ bɔ ni nibii etee lɛ toiŋjɔlɛ nɛɛ, mɛni ji ogbɛkpamɔ kɛjɛ ŋmɛnɛ kɛyashi Sohaa ni akɛ nu baawo shikpɔŋ? Bianɛ migbɛkpamɔ ji, ni aŋmɔ nɔ fɛɛ nɔ, bɔ ni wɔje shishi fɛɛ fɔ, kɛ omanye, ni mɔ fɛɛ mɔ hiɛ kale shi nɛɛ, ni aŋmɔ nɔ fɛɛ nɔ aya nɔ pɛpɛɛpɛ, ni kɛ wɔgbe naa, kɛyashi ŋmɛnɛ kɛyashi Hɔɔ, wɔkɛ shidaa ha Tsɛ Ofe. Ejaakɛ ekwɛ wɔ ni ha nɔ ko nɔ ko akaba. Nɔ ni baafee haomɔ kɛ naagba kɛ tai jie fɛɛ yɛ wɔhe. Ni ekudɔ, ŋmɛnɛ nitsumɔ yɛ fɔ, mɛni ekudɔ mɔ fɛɛ mɔ. Mɔ fɛɛ mɔ nya he, La fɛɛ tsɔmɔ ebu shi, La fɛɛ fee tsuru kɛ yɛŋ. Ejaakɛ wɔnya wɔ papa ni egbo lɛ. Yoo, wɔnyɛ wɔyiwaladɔŋŋ, wɔmiibote maŋ mli eko, koni mɔ ko mɔ ko mɔ ko wɔsaa ana sane gba kroko ko. Mikɛɛ akɛ eba La nii amli. Yoo, wɔna wɔ kɛ enaagbee wiemɔ. Miida RTV bii fɛɛ shi. Mɔ fɛɛ mɔ kɛjɛ ŋmɛnɛ kɛ gbɛlɛmɔ RTV lɛ. Shi nibii ja Lamɛi fɛɛ nibii gbeyei, gbeyei, gbeyei yɛ RTV. Miida nyɛ shi, nyɛmaŋ hiɛlɔ, mɔ ni kudɔ nyɛ, mɔ ni kɛɛ nyɛba La nyɛbasha. Shidaa kɛ jiemɔ ahiɛ gbɛi. Nyɛnitsumɔ aya nɔ ni eshwɛle, ni eshwɛle ni ajɛ he shɔŋŋ anu nyɛhe. Shika aba nyɛdɛŋ, ni anu nyɛhe yɛ Yesu gbɛi mli. Amen. Kɛji ogbɛi nɛɛ, jaase yei ejɛ klanaa, aba blohuŋ lɛ mli, kwɛ blohuŋ lɛ mli. Oda bɔ ni amɛwo lala ni amɛnyaŋe ŋwo. Ɛhɛɛ. Bɛ nɔ la sha nɔ ji. Kwɛmabii sɔŋŋ hoo, Lumɔshibii sɔŋŋ hoo, jaase yei. Amɛnyɛŋ ahoo. Lɛ tsɔ omanye, omanye ni amɛye. Kɛ amɛnyɛ ni edɔ. Bɛ ni wɔ blohuŋ lɛ mli, onu obonu ŋgbɛ, obonu ŋgbɛ, obonu ŋgbɛ. Wɔshikpɔŋ nɛɛ sɔŋŋ kɛyashi be ni abaawo wɔnuumo kɛba, eha wɔ ŋmɛnɛtswaa nɛɛ. Bɛ ni abi tsakɛ bɔ ni miwie lɛ. Akɛ obɛ tsawe loo osɛɛ tsawe. Otromɛ kɛ wɔye. Bianɛ wɔyɛ Kwei blohuŋ lɛ mli. Atee faa mli kɛtee wɔnuumo lɛ, ena ama we. Wɔkɛ jaasemɛi eshi lala saŋŋ kɛba biɛ nɛɛ. Enɛ sa wɔye kome nɔ. Awo, obaatsɔ gbɛ ni. Hello, atsɛɔ mi Obodɔ Oboso. Mijɛ Kwei Akɔnɔ We. Wɔyɛ Lumɔ. Lumɔ very well. Awo yɛ shi ba mi ŋmɛnɛ kusum ni atafee lɛ, te ona kusum oha tɛŋŋ? Ŋmɛnɛ kusum lɛ, eyɛ fɛo diɛŋtsɛ. Eyɛ shihilɛ jogbaŋŋ. Jaase yei, onukpai, majiatsɛmɛi, wɔyei. Amlakui, asafoiatsɛmɛi, wɔyei. Oo, etsɔ, eyɛ hiŋmɛi nɔ jogbaŋŋ. Wɔ bɔ ni ŋmɛnɛ kusum lɛ tee lɛ jogbaŋŋ, toiŋjɔlɛ mli. Mɛni gbɛ okpa kɛjɛ wɔ kɛyagbe Sohaa? Efeɔ mi akɛ kɛjɛ wɔ kɛya lɛ ŋmɛnɛ nɔ bibioo ni. Shi kɛjɛ wɔ kɛya lɛ ebaafee ahuntoo fioo. Awo yɛ shi ba mi. Kwei jaase yei, ewo lala saŋŋ. Ni wɔtee Ga lɛ hu, jɛmɛ lɛ hu jaasebii eha lala saŋŋ. Awo, ha wɔkpɛlɛ lala kome ni okɛ wɔnuumo lɛ gbɛ. Yoo, milala ni mala ni tsɔɔ mi akɛ mijɛ Kwei Akɔnɔ We ji: Miyɛ ohene, mija yɛ ohene, mina yɛ ohene, mara kasa miyɛ ohene ba. Enɛ, ola jaase lala, ha wɔkpɛlɛ lala kome ni okɛ wɔnuumo lɛ gbɛ. Yoo, malɛ, kpɛlɛ lala ni maha lɛ ji akɛ: Anɔ wɔya mi ade, nɛgbɛ yatsɔ ee, mikɛlɛ yakpe, mikɛlɛ yakpe. Owo hu yɛ mi ade, yɛ mi ade. Owo yɛ mi ade, nɛgbɛ yatsɔ, mikɛlɛ yakpe. Owo yɛ mi ade. Ani tsata ŋɔɔ tsɔ ee, tsata kasi wɔtee. Tsata hu ŋɔɔ tsɔ ee, ŋɔɔ tsɔ ee. Ani tsata ŋɔɔ tsɔ, tsata kasi wɔtee. Tsata ŋɔɔ tsɔ ee. Tsata kasi wɔtee, tsata kasi wɔtee. Tsata ee, ŋɔɔ tsɔ ee, ŋɔɔ tsɔ ee. Yoo, bɛ wɔ awo, oyiwaladɔŋŋ, abaasa ana bo shi kome ekoŋŋ. Nakai nɔŋŋ mitsɛ mɛi kɛ wɔ jaase yoo lɛ kome lɛ hu. Jaase yoo, bo ha manye. Manye abla o. Ŋmɛnɛ jaase yei, ana nyɛ jogbaŋŋ, ŋmɛnɛ yɛ kusum feemɔ mli. Mɛni bo oyɔɔ kɛɛmɔ yɛ ŋmɛnɛ kusum ni afee akɛ jaasebii? Oo, ŋmɛnɛ wɔ jaase, ŋmɛnɛ wɔwo nii ahe sɔlɛ. Oo, jaase yei, ŋmɛnɛ wɔwo nii ahe sɔlɛ. Ŋmɛnɛ ji nɔ ko bibioo. Kpaako wulu lɛ diɛŋtsɛ miiba. Wɔbaagba kutsa maŋkɛ nɛɛ awo nuumo lɛ kɛbaaba. Ebaafee fɛɛ fɔŋ po fe nɛkɛ. No hewɔ ni wɔ jaase yei kɛ wɔlalai srɔtoi srɔtoi babaoo diɛŋtsɛ. Bɛ, bo ha wɔ lala kome ni okɛ wɔnuumo lɛ gbɛ. Maŋtsɛ, mitsɛ yɔɔ maŋtsɛ. Manyɛ, minyɛ yɔɔ manyɛ, mi diɛŋtsɛ hu manyɛ bi ji mi. Amrade dada yɔɔ dase shi gbɛyɛ mitsɛ yɔɔ maŋtsɛ feemɔ feemɔ ee. Maŋtsɛ ee, mitsɛ yɔɔ maŋtsɛ ee, minyɛ yɔɔ manyɛ, mi diɛŋtsɛ hu manyɛ bi ji mi. Yoo, bɛ tsakɛ bɔ ni mikɛɛ, mikɛɛ ŋmɛnɛ abaashi kpe ni akɛwo wɔnuumo lɛ kɛba. Ŋmɛnɛ kɛ obaje blohuŋ lɛ mli, eyɛ fɛo waa naakpa. Kɛjɛ wɔ kɛya lɛ, wɔkɛwo aba kutsa. Wɔ fɛɛ nɔ yɔɔ, bɔ mɔdɛŋ koni otsi obɛŋkɛ wɔ yɛ biɛ nɛɛ. Yɛ shi kome ekoŋŋ, wɔnyɛ kome bɛ, lɛ kɛ etɔ lɛ hu, eha lala kome ni ekɛwo nuumo lɛ gbɛ. Agoo! Ofainɛ atsɛɔ mi Tayua Maale Ashɔŋ Fioo. Mijɛ Maale We. Ni wɔ jaase yei lɛ, wɔkɛ wɔlala ni wɔhiɛ ji: Odi ablade nsu yayiri mi. Nsu yayiri mi oo, ae. Kwei mlawa ee, nsu yayiri mi. Nsu yayiri mi oo, ae. Nsu yayiri mi, wɔtumi nsi mi kwa oo, ae. Nsu yayiri mi, wɔtumi nsi mi kwa oo, ae. Yɛn nyinaa agu be mɔ kwan da. Ablɔfo mu oo, abibifo mu oo. Ee, ee. Ɔtamfo mmra kuntu ngya nanso Nyame ne panyin nti. Malama tswa nsi oo, ae. Eko be hu ji: Odi ablade nɛgbɛ wɔtsɛ yɔɔ. Nɛgbɛ wɔtsɛ yɔɔ oo, ae. Kwei jaase fɛɛ nɛgbɛ wɔtsɛ yɔɔ. Nɛgbɛ wɔtsɛ yɔɔ oo, ae. Nɛgbɛ wɔtsɛ yɔɔ, wɔntao lɛ ee, ae. Nɛgbɛ wɔtsɛ yɔɔ, wɔntao lɛ ee, ae. Odi ablade. Nɛgbɛ wɔtsɛ yɔɔ oo, ae. Nɛgbɛ wɔtsɛ yɔɔ oo, ae. Jaase mlawa ee. Nɛgbɛ wɔtsɛ yɔɔ oo, ae. Lala ko ko obaala, obaala pii. Ni nyɛnitsumɔ hu efa. Ni wɔkɛ enɛ baamɔ mli. Mo, Nakai nɔŋŋ wɔtee kɛya mli, wɔmiiba mli sɔŋŋ. Ŋmɛnɛ esɔ pii diɛŋtsɛ ni kɛ ko baje kpo lɛ mli lɛ, akɛ obɛ tsawe ni otsɛ tsawe. Obɛ tromɛ ni otsɛ tromɛ. Manyɛ, ofainɛ wɔmiiba, odɛŋ manyɛ. Ofainɛ manyɛ Ejurɔ abla bo. Ofainɛ, yɛ shi ogbɛi kɛ omlitsɔ. Atsɛɔ mi Nana Kyerewaa Pra. Ofainɛ Nana Kyerewaa Pra. Nana, yɛ shi ba ŋmɛnɛ, mɛni ji nɔ ni ona yɛ wɔ Labone kusum lɛ he ni obaanyɛ oye odase otsɔɔ Ga-Dangme bii fɛɛ? Oh, La kusum lɛ eyɛ fɛo. Ni mi mɔ ni okɛ mi wieɔ nɛɛ, La fɔmɔbi krɔŋŋ ji mi. Though miyeɔ omanye yɛ Akyem gbɛ, shi La fɔmɔbi ji mi. Minaa mawe ji Kwei Kpobi We shia mli. Ni wɔkɛ ona mi yɛ biɛ, jeee gbɔ ji mi. Yoo, no mɛni ji nɔ ni ona yɛ wɔkusum lɛ ni ŋmɛnɛ atsu lɛ he? Kusum lɛ yɛ fɛo, ni esa ni wɔ fɛɛ wɔfee ekome. Miibi Lamɛi fɛɛ ni mɔ fɛɛ mɔ afee ekome. Ni wɔ fɛɛ wɔwa, ejaakɛ enɛ, wɔ fɛɛ wɔnako eko dã. Mɛi ba etee, mɛi ba etee. Shi wɔnako enɛ eko dã, wɔ hu wɔyinɔ nɔ nɛ. Hewɔ esa ni wɔ fɛɛ wɔkɛ wɔhe awo mli, ni wɔfee lɛ jogbaŋŋ. Mɔ fɛɛ mɔ abawa ni kusum aya nɔ, ni wɔ fɛɛ wɔkwɛ wɔnuumo lɛ yisɛɛ fɛfɛo. Yoo, manyɛ wula nɔ shi manyɛ, onaagbee wiemɔ. Ŋmɛnɛ bɔ ni ona kusum ni aje shishi kɛ toiŋjɔlɛ kɛ miishɛɛ nɛɛ, mɛni ji bo ogbɛkpamɔ kɛjɛ ŋmɛnɛ kɛyashi Sawane kɛ wɔtsɛ baawo shikpɔŋ? Migbɛkpamɔ kɛ mishwee ji, bɔ ni mikɛɛ wɔ fɛɛ wɔfee ekome lɛ, misumɔɔ La fɛɛ afee ekome, ni wɔ fɛɛ wɔwa ni nuumo lɛ, wɔkɛ lɛ ato eshihilɛ he ni esa ni eya wɔ yɛ ebɔɔ mli lɛ. Wɔ fɛɛ wɔmɔ mli, mɔ fɛɛ mɔ amɔ fiofio, ni wɔ fɛɛ wɔwa koni wɔnyɛ wɔto lɛ. Be ni baashɛ Sohaa, Kristofoi jio, jɛjɛ mɔ fɛɛ mɔ kwraa ko kɛ ehe awo mli. Wɔmanyɛ yiwaladɔŋŋ, ekɛɛ lɛ hu, jeee gbɔ ni, shi lɛ hu Kwei fɔmɔbi tuuntu ji lɛ. Okɛɛ biɛ lɛ eba ni ekɛ hewalɛ aba support, eba pia wɔnuumo lɛ yara sɛɛ. Lolo bɛ jaaseyei lɛ, amɛyɛ mli lolo. Kwei fɛɛ sɔ. Kɛ otsi kɛba gbɛ lɛ hu lɛ, ona wɔnyɛ kome, esɛɛ jeee wɔyoo ni, shi lɛ hu egbe jaaseyei ahe. Ofainɛ, wɔnɔ fɛɛ mli, koni ana bo jogbaŋŋ. Enɛ fɛɛ akɛ wɔnii yara he odase. Wɔdɛŋ manyɛ. Omanye abla wɔ, wɔ fɛɛ omanye abla wɔ, omanye jɔɔmɔ. Mɔ ko bɛ sane ni wɔyoo ji wɔ, aloo jeee wɔyoo ji bo? Jeee wɔyoo ji mi, shi sinijielɔ ji mi, ni wɔkɛjɛ afee nɔ ko tamɔ nɛkɛ. Mifeɔ, koni ana akɛ actress ji mi lɛ, miji sinijielɔ, mifeɔ nɔ ko kɛtsakeɔ mi kɛyɛ maŋ mli. No bɛ ofee nɔ ko nɛkɛ wo yara he sɔlɔ jogbaŋŋ. Yoo, mɛni oyɔɔ kɛɛmɔ yɛ ŋmɛnɛ kusum ni atsu nɛɛ? Ŋmɛnɛ kusum ni afee, afeɔ kusum daa yɛ La. Onukpa gbo ayɔɔ fa, ŋmɛnɛ nɔ soro, ona akɛ oblepɔŋ ko, tso wulu ko efa kɛ shishi fɛɛ kɛyɛ La. No hewɔ soro, ŋmɛnɛ lɛ soro, afeɔ, shi enɛ lɛ, Hɔmɔwɔ shɔpo baa. Lɔle gbɛ nɔ, gbɛjegbɛ nɔ fɛɛ yɔɔ bɔ kɛ gbɔmɔ adesa. Jemawɔji, sisaji fɛɛ futu wɔ, ni wɔtee, ni wɔ ŋmɛnɛ lɛ, ŋmɛnɛ gbi lɛ soro nɔ kwraa. Wɔ maŋkɛ nɛɛ, wɔya wɔnii La kɛba, ni ebaafee gbeyei, abaagbe La fɛɛ kane, kɛ oblepɔŋ ko egbe shi yɛ kusum naa. No hewɔ mɛni ji ogbɛkpamɔ kɛjɛ ŋmɛnɛ aahu, ŋmlɛtswaa nɛɛ kɛyashi be mli ni abaawo nii, kɛyashi Sohaa, ni akɛ lɛ awo shikpɔŋ? Migbɛkpamɔ ji, La maŋ mli fɛɛ ajɔ tiŋ ko, ejaakɛ oblepɔŋ ko egbe shi. Mɔ ko akafee nɔ ko ni ekɛya polisi lɛ mɔ lɛ. Wɔfu wɔmaŋtsɛ, wɔmaŋtsɛ egbo ni, kɛ wɔmaŋtsɛ egbo ni wɔfu maŋtsɛ, esaaa ni polisi mɔ mɔ ko. Mɔ fɛɛ mɔ anyiɛ yɛ ŋɛlɛ nɔ. Ni enyiɛ yara mli jogbaŋŋ, mɔ fɛɛ mɔ kɛya wo mli. Ejaakɛ nii lɛ paramount chief ni. Yɛ La nɛɛ fɛɛ, mɔ ko bɛ. Lɛ ji maŋtsɛ ko ni ta nɔ ni egbo. Ni mɔ fɛɛ mɔ ena maŋtsɛ fuu yɛ La. Kɛjɛ be nɛɛ kɛyashi Sohaa, nibii srɔtoi, srɔtoi, srɔtoi ji nɔ ni baaje kpo yɛ La nɛɛ. Wɔnyɛ yiwaladɔŋŋ, La hu egbe jaaseyei ahe. Wɔ La hu ebaatsɛ egbɛi. Koni etsɔɔ mli, koni wɔjaase ni La kome nɛɛ kɛwo nii gbɛ. Yoo, atsɛɔ mi Awo Ahia. Kɛji otee Art Center sinijiemɔ he, atsɛɔ mi Grandma yɛ misini gbɛi ni. Wɔmala jaase lala kome. Ode ablade, abosu abua mi na yɛnsu. Abosu abua mi na yɛnsu o aye. Kpobi Tɛte Tsu mawa e, abosu abua mi na yɛnsu. Abosu abua mi na yɛnsu o aye. Duapɛ wɔ kwae mu na yɛtswa. Owu njɔ biara wɔ asaase so o aye. Duapɛ wɔ kwae mu na yɛtswa. Owu njɔ biara wɔ asaase so o aye. Yɛn nyinaa bɛkɔ samade. Jaase owu abɔ ma o aye. Ode ablade, nɛgbɛ wɔtsɛ yɔɔ, nɛgbɛ wɔtsɛ yɔɔ o aye. Kwɛ mawa ee, nɛgbɛ wɔtsɛ yɔɔ, nɛgbɛ wɔtsɛ yɔɔ owa ee, nɛgbɛ wɔtsɛ yɔɔ wɔmiitao lɛ eya ee, nɛgbɛ wɔtsɛ yɔɔ wɔmiitao lɛ eya ee, Odehe Ablade, nɛgbɛ wɔtsɛ yɔɔ oo, aee. Yoo, wɔnyɛ wala dɔŋŋ. Sa bɔ ni kɛ mɛi kɛ nɔ ko yɛ bɔne, nɔ ko yɛ bɔne, nɔ ko mli yaa nɔ yɛ bɔne. Wɔ fɛɛ nɔ yɛ bɔne kɛ ŋmɛnɛ, kɛyashi Sɔwa, wɔba bɔne, wɔbana wɔnii jara feemɔ mli jogbaŋŋ. Ablade abii, taakɛ bɔ ni nyɛtsɔ nyɛkɛɛ nyɛ akɛ wɔyɛ La maŋ mli lolo, no tsɔɔ akɛ wɔyɛ Kwei Kpobi We. Ni bɔ ni nyɛtsɔ nyɛkɛɛ nyɛ, otsɛ mli fɛɛ ji be ni kã shi kɛha wɔ Nii La yarafeemɔ. Nyɛyatee family, ŋmɛnɛ Jufɔ nɛɛ agba kutsa aha Nii La. Kɛ obaje Kpobi We yɛ Kwei, jeŋ fɛɛ fɛɛ butu, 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 butu. Etsuru fo, eji fo yɛ biɛ nɛɛ waa diɛŋtsɛ. Hewɔ, jaase nyɛ eto nii, Nyɛmaŋ We eto nii, Nyɛmaŋ We eto nii, Ŋaŋ We eto nii, amrɔ akpa ebi kome lɛ hu, okay, wɔbɛtɛ mli koni wɔnɔ nɔ ni yaa nɔ yɛ blohuŋ mli. He ni wɔshɛ Ablade abii, bianɛ wɔyɛ wɔ Nii La ebi kome ni ji ebi Tɛte Tsuru lɛ, emamitsɛmɛi awe ni ji Nii Odoi Frimpong We. Jɛi ji he ni wɔshɛ ŋmɛnɛtswaa nɛɛ ni Nii Tɛte eto nii yɛ emami gbɛi amli. Wɔkɛ lɛ, enii to ŋtsɛ, enii awe, yɛ Nii Odoi Frimpong We. Koni ayato yɛ Kpobi We. Okɛjɛ Kwɛnsɛ, nii nɛɛ ona nɛɛ fɛɛ, Nii La ebinuu kome yɛ enyɛmɛi awe, ni to mamɔ shi yɛ. Mafɔ toi mawa lɛ. Nii Asere Boi the seven. Asere Maŋtsɛ. Nyɛfainɛ nyɛba. Asafoiatsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, kɛ mɛi ni majiatsɛmɛi fã ni amɛkɛtsu nakai kusum, amɛ pɛ amɛbaatsu nakai kusum. Kɛji jaase, Bɔte Maŋtsɛ yɛ eta, wɔbaakpa fai akɛ Kpobi We yara yei baaya, be ni amɛbaatswa ŋmɛji ni tee kɛ fã, abaawole adeka. Wɔyeli. Wɔkpa bo fai. Nuumo, ofainɛ ya osɛɛ shi oha wɔ. Nuumo, ofainɛ ya osɛɛ shi oha wɔ. Wɔkpa fai, mɔ ko mɔ ko ajɛ mɔ ko sɛɛ. Wɔkpa fai. Akɛ lɛ baajo obonu shi etɛ. akɛ kɛji awo maŋtsɛ, ejwɛŋmɔ obonu, kɛji etsɔ sɛɛ lɛ hu, ebaajwɛŋ obonu. Wɔkpa fai, mɔ ko mɔ ko akanyiɛ sɛɛ. Mɔ ko mɔ ko akanyiɛ sɛɛ. Kɛji kusum naa tsu fita yɛ, kaanyiɛ sɛɛ. Watch Akɛɛ on Ribi Television this and every Saturday at 4:30 p.m. Akɛɛ, nɔ ni oleee lɛ, obaale.